Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin tsumma istawa 'alal 'arsy ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi'in afala tatadzakkarun. Saya ingin menjelaskan perkara yang berkaitan dengan Rasulullah dan juga para wali-wali Allah, orang-orang yang saleh, iaitu yang berkaitan dengan syafaat. As-syafa'atu, atau orang kita sebut syafaat. Di samping syafaat, tentunya kita selalu dengar istilah barakah atau keberkatan, syafaat dan keberkatan. Perkara syafaat ini memang di apa itu, kita diwajibkan supaya mengetahui apa itu syafaat, kerana syafaat ni sangat penting bagi kita. Di dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, syafaat ini memang dijelaskan dalam bab yang tertentu yang berasingan dan diterangkan sejelas-jelasnya. Malam ada kitab yang khusus dikarang oleh ulama menjelaskan tentang syafaat. Ini berarti masalah yang berkaitan dengan syafaat itu sangat penting dalam kehidupan agama kita di dunia, apatah lagi di akhirat. Saya mulakan dengan hadis Nabi Muhammad SAW yang ringkas. U'titu asy-syafa'ata fa adkhartuha li ummati. Aku dikurniakan oleh Allah syafaat, aku simpan untuk menyelamatkan, untuk membantu umatku di akhirat nanti. Jadi ada kalimah syafaat. Jadi apa itu syafaat? Dalam ayat yang saya bacakan tadi, ada disebutkan juga tentang syafaat. Bismillahirrahmanirrahim. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi'in afala tatadzakkarun. Bagi kamu sekian, wahai manusia, selain daripada Allah tidak ada pelindung, tidak ada pengurus, dan juga tidak ada yang memberi syafaat. Maknanya kita sebagai orang Islam, pelindung pengurus kita Allah, yang memberi syafaat pun Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Allah tegaskan dalam ayat yang lain, Qulillahi as-syafa'atu jami'ah. Ya Muhammad, engkau ajarkan kepada umatmu, syafaat itu kepunyaan Allah semata-mata. Dengan beberapa ayat Quran tadi dan hadis Nabi, kita sudah mendengar apa kalimah atau istilah as-syafa'ah. Yang memberi syafaat itu Allah, syafi'un itu Allah Subhanahu wa ta'ala, dan syafaat itu kepunyaan Allah. Maknanya makhluk itu tak ada mempunyai syafaat. Bagaimanapun, seperti perkara-perkara lain, semua kepunyaan Allah. Seperti kekayaan harta, Allah punya. Tapi Allah ada kurniakan kekayaan tu pada seseorang, sehingga timbullah orang kaya, jutawan. Dalam Quran disebutkan antara manusia yang terkaya siapa dia? Karun.
Jadi orang yang hidup masa beliau, kalau nak bantuan, harta yang banyak, jumpalah Karun. Bagi tak bagi, itu lain pasal. Adakah kita dalam hidup manusia ini, kekayaan Allah punya, kita minta saja pada Allah. Kita perlukan wang 1 juta, kita doa pada Allah, ya Allah engkau turunkan wang 1 juta. Boleh ke? Tentu tak boleh. Ikut saluran. Salurannya Allah sudah tetapkan. Jadikan adanya orang-orang kaya. Kalau kamu nak wang, ikutlah saluran. Kamu mintalah pada orang kaya. Lalu Allah Ta'ala wajibkan zakat. Orang kaya wajib bagi. Jadi harta kekayaan tu Allah punya. Tapi Allah ada mengurniakan manusia-manusia yang menjadi kaya raya, hartawan. Sepatutnya tak ada manusia itu hartawan. Harta semua Allah punya. Maksud saya tuan-tuan, begitu jugalah syafaat itu Allah punya. Walillahi as-syafa'atu jami'ah. Syafaat itu Allah punya semata-mata. Manusia tak ada mempunyai syafaat. Allah itu syafi'un, yang memberi syafaat kepada kita. Artinya manusia tak boleh bagi syafaat. Tapi seperti juga harta, maka syafaat itu Allah boleh kurniakan kepada mana-mana manusia. Lalu orang itu dikatakan mempunyai syafaat. Antara manusia yang Allah kurniakan syafaat, siapa dia? Nabi-nabi dan rasul-rasul. Termasuklah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikurniakan oleh Allah syafaat. Jadi kalau kita mau syafaat daripada Allah, sumbernya mana? Nabi Muhammad. Kita tak boleh cakap syafaat ni Allah punya, aku minta tu pada Allah, pedulikan Nabi Muhammad. Boleh tak? Tak boleh. Sebab itu itu tak mengikut sunnah Allah, peraturan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi Muhammad itu adalah di antara Nabi dan Rasul yang dikurniakan oleh Allah syafaat. Manusia, umat Nabi Muhammad ini, kalau mau syafaat Allah, mesti menerusi salurannya. Dapatkan syafaat itu menerusi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagi orang yang beriman, orang Islam dan beriman senang, sebab memang ada salurannya. Bila seseorang manusia itu dia beriman kepada Allah dan kepada Nabi Muhammad, dia ada peluang untuk dapat syafaat. Habis kalau yang kafir, jawapannya tak dapat. Di akhirat dah tentu tak dapat. Hanya untuk orang Islam saja. Yang Nabi sebut, mu'titu as-syafa'ata fa'adhartuha li ummati, itu aku dikurniakan oleh syafaat, aku simpan untuk membantu umatku di akhirat nanti. Umat yang mana? Yang Islam dan beriman. Yang kafir tak dapat. Tapi bagaimana di dunia ini? Di dunia itu lain sikit. Setengah ulama menegaskan syafaat Nabi itu di dunia ini dinikmati juga oleh orang-orang kafir. Nanti kita tengok. Bagaimanapun saya sudah bayangkan adanya syafaat Nabi di dunia dan adanya syafaat Nabi di akhirat. Di dalam akidah disebutkan syafaat Nabi di dunia ini dikenali dengan istilah syafaatus sughra, syafaat yang kecil. Makna kecil tu kurang penting lah. Yang di akhirat tu dinamakan, diistilahkan syafaatul kubra, syafaat yang terbesar. Pasal apa? Kerana sangat penting. Dua-dua penting, tapi bila dibandingkan di akhirat itu lebih penting. Pasal apa? Di akhirat itu yang menentukan surga kita. Kalau di dunia ni tak apa, masih banyak harapan-harapan kita yang lain.
ya, di akhirat itu memang satu-satunya harapan kita hanyalah syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah nanti saya akan terangkan ya. Jadi syafaat Nabi itu ada yang di dunia, ada yang di akhirat. Di dunia pun kita perlu, di akhirat kita pun perlu.